أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъза бу жугьутлар болсун, динге душманлар болсун, динге нечик гирген, динни нечик булгъамагъа айлангъан, общий динни гьакъындан. Къардашлар, дин деген заманда, дин олай затдыр, инсанны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар заман айта туруп гетген оьзюню лап да ювукъ да асгьабаларына: «Гёрегиз, гёре дин. Динден сакъ болугъуз. О дин сени лагьмука ва дамук, сени къанынг, этинг, сени, гёре сакъ бол, сени жанынг, къарнынг, о дин». Ону учун сен динни алагъан заманда къара, кимден аласан. Гьали инсанны таныйгъан заманда, къардашлар, гьали инсангъа къарап, масала, Магьаммат, Агьмат деп, огъар къарап гьакъын танымай, обычно гьакъгъа къарап инсанланы таный. Гьали инсанны яхшысын, яманын, тюзюн, тюзсюзюн билмек учун, къардашлар, инсан билме тарыкъ Къуранны, гьадисни, сонг да имамлар огъар не маъна бергенни, савлай дюньяны имамлары. И шогъар гелеген имамлар бары да тюз. Шу гьакъгъа гёре таныйбыз, къардашлар, инсанланы. Эгер шогъар къаршы гелеген адам бар буса, шо тюз тюгюл. Шондан билебиз. Ону учун агъам, иним, къардашым, юртлум, къумукъум, не билейим, тавлум деп айтып, бир адам гёрюп, гьа, яхшы адам, бу китапгъа, гьакъгъа къаршы чыгъа буса да, яхшы адам тюгюл. Гьакъгъа гелеген адам тюз, гелмейген адам тюз тюгюл. Ону учун гьакъгъа гёре таныла, къардашлар, ишлер, инсанлар. Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам гьар заман айта туруп гетген, къардашлар: «Хузул илма мин афвагьир рижал», динни алыгъыз сиз инсанланы авзундан. Ону учун динге мадрасагъа бармайлы, бир затгъа бармайлы, алып уьюнгню ачып, переводну да ачып, гьали интернет бар, интернетге переводну язсанг, арабский язсанг, гьарипде перевод этип бере, орусча язсанг, арабский язып бере сагъа. Кёп рагьатлыкълар бар, гьали ондан урушдуруп, словарьланы салып, ондан, мундан этип берип, масала, адам алим болса, о адамгъа Расулуллагь бидъа, о тюз тюгюл. Неге, Пайхаммар да, Расулуллагь да гелген, къардашлар, Жабрайыл малайик алып гелип берген. Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам гьар асгьабагъа авзундан бере туруп гетген барына. Ону учун барып мадрасагъа, бир алимни алдына охума тарыкъ, къардашлар, инсан. Оьзю охумагъан учун инсандан алим болмай. Сонг да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинип, бир 40-нчы йыллар болуп тургъан заманда, лап да уллу асгьабалар уже оьлме башлагъан заманда, лап да уже кёбюсю оьлме башлагъан заманда, астаракъ динге гирмеге башлагъан, къардашлар, жугьутлар, жугьутланы сёзлери, оьзлени олар яшлар йиберип алимлер этген, адашгъан халкъ къарап ким экенин танымай, ондан муталимлер чыкъгъан. Ва о муталимлер не этген? Шо бу затдан, еврейден затдан уьйренген муталимлер барысы да алим буса да, тек нас алим, яман алим, халкъны яман якъгъа чакъыра туруп, шондан башлап, къардашлар, гетген. Тек Расулуллагь алайгьиссалату вассалам не гьакъ айтмагъан гьадисни: «Хайрул къуруни къарни, суммаллазина ялунагьум, суммаллазина ялунагьум». Лап сыйлы йыл, 100 йыл мени йылым, сонг гелеген 200-нчю йыл, сонг ючюнчю юз, уьч де юзню санагъан, къардашлар, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Ону учун не зат гирсе де, гьарисини арасына бары да имамлар гёнгюнден билген, шо гирген заман барын да чыгъарып, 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 чыгъарып юрюген бар. Неге десегиз, гьали бу арапларда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Нагьну умматун уммийюн». Бизин уммат деген, кёбюсю араплагъа деп зат этген ону, уммийи. Уммийи деп айта, къардашлар, анадан тувгъан адам, охуп билмей, язып билмей, но шолай тувгъан, масала, язып билмей, охуп билмей. Ону олай этген, къардашлар, Пайхаммар ишара этген халкъны гьифзусуна. Бек памяти болгъан, къардашлар, арапланы. Арапланы ичинде, къардашлар, Тирмизи деген китап, бу гьадис язгъан имам бар, къардашлар, рагьимагьуллагь. Ону гьакъында айта. Бир керен дарсгъа баргъан заманда муаллими бугъар охума башлай. Палан затны гьадисин туталы деп охуй. А бу буса о гьадисни излей, тапмай китабындан. Ону излей къарай, тапмай. Бу оьзю айтагъан китап чыкъмагъан, башгъа китап чыгъып къалгъан. Уже 40 гьадислер чыгъып тургъанны къарай, о заманда излей. Тек муаллимине къаршы чыкъмас учун деп, хызы юрютегендей къарап тургъан китапгъа. Сол заманда къараса, муаллими хызын тутмагъан. Ба, не этесен? Мен сен сагъа охуп тураман, сен не этесен, не юрютесен дегенде, бу айтгъан: «Муаллим, сен гьалек болма, мен сен айтагъан затны гёнгюнден уьйрендим», — деген. О нечик болуп къалай? Сен айтагъан гьадисни барын да гёрмей гёрмеген, шо айтагъан затны магнитофонну запись къошуп, башы ишлеп тургъан. Айт деген, шу 40 гьадисни бир гьарпына тюшюрмей, муаллим айтгъан кюйде, барын да гёнгюнден айтгъан, бир керен охугъанда. Шо меселде, къардашлар, уллу имамлар шолай барысы да, булар Пайхаммар алейгьиссалату макътагъан 200-ню ичинде бары да шолар. Имам Бухари, Муслимлер, Абу Давудлар, Тирмизилер, Ибн Мажагьлар, шу алда уллу имамлар, Ибн Гьажарлар, бу имам Шафиилер, Абу Гьанифа, Маликлер, бары, Агьмадлар, барысы да шу Пайхаммар макътагъан 300-ню ичинде. Шо 300-ню ичинде бары да насланы чыгъартып, кюрчюлендирип, бары да динни токъташдырып гетген шолар. Савлай дюнья шо 300-ню ичинде этгенче халкъгъа гёре ишлей гелген къалгъан барысы да. Имам Бухари, мен ону бир керен айтма айтгъан эдим. Имам Бухари Багъдатгъа геле деген заманда халкъ жыйылгъан, алимлер, булай простой халкъ тюгюл, алимлер жыйылгъан, олар Багъдатгъа геле тура, имам Бухари деп бир гиши геле тура, бек гьифзу, бек илмусу бар деп айта ону гьадисден. Давай бир огъар оюн этейик деген булар. 10 адам, 10 алим адам. 10-шар гьадис тута, и 10 гьадисни, масала, Агьматдан, Магьамматдан гелген буса, не, ону салмай, бу якъдан сала, масала, Бадрутдинден, Садрутдинден, башгъасындан гелгенде, ну, бу гьадислени осун бугъар алышдыргъан, муну затын огъар салгъан, онусун бугъар салгъан. 100 гьадисни булгъап, шо тюз тюгюл кюйде этип, 10 гьадисни бу айтажакъ, 10 гьадисни бу, барысы да айтажакъ, 100 гьадисни. Гелген заманда айта имам Бухариге. Имам Бухари бизге гьадисни алып гелген адам. Бизин имамларыбыз, къардашлар, бизин дин исламны аркъа таявлары булар. Шу уллу имамлар айтаман сизге. Бугъар гелген заманда айта, бугъар: «Сени гьифзунг бек, памятинг бар деп айта сагъа. Сагъа бир 100 гьадисни охуюкъ биз, тюзмю, тергей», — дей. Бу айта 10 гьадисни, бу айта: «Мен олай гьадис гёрмегенмен сиз айтагъан». Бу айта 10-ну, бу айта: «Сиз айтагъан 10 гьадисни мен эшитмегенмен». Бу айта, бу айта, бу айта, бары 100 гьадисни айта, гьариси. Ну, 10-шар айтып, бу айтгъан: «Мен сиз айтагъан гьадисни эшитмедим», — деп айта. «Ну, гёрмегенмен китапда». Сен булай деп айтды, къара, хата кюйде 100 гьадис уже гёнгюне уьйренип къалды бу. Бухари, имам Бухари. Бу айта: «Сен магъа гьадис айтдынг, 10 гьадис, 10-сун айта бугъар, хата кюйде. Амма тюз къайдасы буса, муна булай», — деп тюзюн айта бугъар. Бугъар айта: «Сен магъа айтдынг 10 гьадисни, 10-сун айта гёнгюнден. Сонг артда, амма тюзю къайдасы муна булай». Бугъар айта: «Сен магъа 10 гьадис айтдынг, ялгъан. Ну, тюз тюгюл къайдада. Муна тюз тюгюл къайдасы, сен айтгъан кюю, а тюз къайдасы муна аны». 100-юсюн де айтып чыкъгъан, къардашлар, аз заманны ичинде. Ибн Гьажар Аскъалани огъар шаргь этген, ону маъналарын, гьадисин чечген. Ол айтгъан: «Ажайып тюгюл де имам Бухари билегенге гьадислени, ажайыбы шо хата кюйде 100 гьадисни шу бир охугъанда уьйренгени бек ажайып», — деген. Гьатта о араблагъа айта туруп гетген, къардашлар: «Сиз башыгъызгъа бу памятге бир зат ичесиз», — деп айтгъан. Шонча да адам инанмайгъан кепде, гьифзусу да, илмусу да, иманы да толу кепде. Шо адамлар акелген бизге динни, къардашлар. Имам Шафии китап охугъан заманда бир ягъын къолун салып, бегитип, экиси де буланып къалмасын деп, охуп чыгъа болгъан, савлай китап охуп чыгъа болгъан, ябып, башындан ахырына ерли бир гьарп тюшюрмейли айта болгъан. Шо имамлар акелген, къардашлар, бизге бары да илмунда, бары да динде. Ону учун шо халкъ тюз, шолагъа къаршы чыкъгъан халкъ бириси де тюз тюгюл. Биринчи, къардашлар, ич гьали бу затгъа мен эсигизде бар буса бир керен айтып берейим. Шайтан нечик алдатгъан бир адамны намаз къылмайгъан кюйде. О Къуранны ичинден бизге, къардашлар, гелсе де бу адашдырта. Амма бир адам гелип Къуран тюз тюгюл десе, яда буса бир адам гелип къыямат гюн болмай десе, яда буса о зат тюз тюгюл десе, биз айтабыз огъар: «Тайып гет мундан», — дейбиз. А о не айта? «Гьа, къыямат гюн болажакъ, муна гьали бираздан болажакъ», — дей. Гьа, мен айтаман чы, къыямат гюн болажакъ, тек заманын билмей деймен, къара. О артын айтмай, бу ерин адашдыра. Бираздан не болажакъ? Гьакъ кепде, герти кепде, шариатда айтагъан кюйде, къыямат гюнню аламатлары гелген, уже болажакъ деген заманда халкъ уже инанмажакъ. Неге? Бу еврейлер шогъар уьйретди халкъны. Бола деди, болмады. Гелеген йыл болажакъ дей гьали, о болмай, бир дагъы гетди. Уже халкъ не дежек? Межитлерде де: «Гьей, халкъ, къыямат гюн болажакъ», — дегенде де, «Ялкъдыкъ булан къыяматындан», — деп айтажакъ. Шогъар чыгъарта халкъны, къара, болду, болмады, болду, болмады. Шу затдан гелген, къардашлар, «Вайлун лил мусаллин». Шайтан алдатгъан кюй, бир керен мен сизге айтгъан эдим, эсигизде бар буса. Адашчай болсун намаз къылагъанлагъа, артын айтмай. Бу айта, муна Къуранда бар дей, шайтан айта бир адамгъа. Адашчай болсун намаз къылагъанлагъа, къара, намаз къылма этсен, намаз къылма деп айта сагъа. Бу адам намазын къоюп къойгъан. Артынса не дей? «Аллазина гьум фи салатигьим хашиун, аллазина гьум фи салатигьим». Эсиме саламас. «Вайлун лил мусаллин, аллазина гьум фи салатигьим сагьун. Аллазина гьум ан салатигьим сагьун». Хата болгъан эди. Адаша болса намаз къылагъанлагъа, намазны заманындан чыгъартып, тюз къылмайгъанлагъа, къара, арты бар ону. Шо меселе, къардашлар, Къуранда да геле шо кёп де, бу еврейлер адашдыргъан ягъы не ягъыдыр? وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Биз сагъа чыгъардыкъ, тюшюрдюк Къуранны, Аллагь айта пайхаммаргъа, халкъгъа бар затны ачыкъ этсин деп айтып, ну, яйсын деп айтып. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Дагъы да биз сагъа тюшюрмедик Къуранны, халкъгъа сен тюзлюк яйсын учун. Арасына тюшген хилаф сёзлени, ну, тюз тюгюл затны барын да тюзлесин учун тюшюрмедик, тюшюрдюк деп айта сагъа. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Ёкъ. Аллагь айта, ёкъ, тюз тюгюл деп айта. Биревнюки де иманы камил болмажакъ. Бир масъала тюшген заманда шонда Расулуллагьны гьаким этмей туруп. Маънасы, шо соравну, шо ишкал тюшген затны Расулуллагь чечсин деп айтып, шогъар гьаким этмесе шону, шо адам, къардашлар, шо адам иманы камил болмажакъ. Гьатта Расулуллагь сагъа шу, сеники тюз тюгюл яда сеники тюз деп айтгъан заманда, юрегинде, я, магъа неге айтды шону деп айтса да, адам юрегине чыйсызлыкъ гелсе, яда буса тарчылыкъ гелсе, шо адамныки иманы камил тюгюл. Неге? Расулуллагь сагъа тюз, сеники тюз тюгюл заманда, ай, машаллагь, Расулуллагь айтгъан сонг меники тюз тюгюл, значит. Яда буса меники тюз деп адам токътама тарыкъ, къардашлар. Бу адашгъан ер не ердир, къардашлар? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны: «إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», – деп Аллагьу Таала айтгъан, къардашлар. Пайхаммарны сёзюн, алейгьиссалату вассаламны, ону да маънасы не затдыр деп айтсагъыз, «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», – деп, биз, Аллагь айта, биз тюшюрдюк сизге Къуранны, и биз, Аллагь айта, биз жавап беребиз ону зая этмесге. Ону маънасы, къардашлар, муна бу ерин айта, экинчи ерин айтмай. Бу ерин не затдыр? Аллагь айтгъан, Къуранны сакълажакъман деп. А суннатны, пайхаммарны суннатын сакълажакъман деп айтмагъан. Ону учун суннатгъа гьар зат гирген, суннат тюз тюгюл, олай этген, булай этген деп, муна экинчи ерин адашдыра, къардашлар. Тек бары да алимлер гелтире бизге, то есть Къуран деген заманда савлай дин. Бизин Расулуллагьны дини савлай адашмажакъ бир заманда. Тек, къардашлар, Къуранда геле: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». Сиз Аллагьгъа да мутиъ болугъуз ва Расулуллагьгъа да. Биз мунда чыкъсакъ да, къардашлар, Къуранны ичин охуп турсакъ да, бизге айта Къуранда: «Сиз Аллагьгъа да мутиъ болугъуз, Расулуллагьгъа да мутиъ болугъуз». Биз сюйсек де, сюймесек де, автоматически гирме тарыкъбыз затгъа, суннатгъа. Сонг да, къардашлар, бизге борч бола, къардашлар, пайхаммарны сав заманында тынглама тарыкъ йимик оьзюне, пайхаммар оьлген заманда да, къардашлар, огъар тынгламагъа борч. Неге деп айтсагъыз, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам Муаз бин Жабал радияллагьу ангьу асгьабасын Йеменге йиберген заманда айтгъан бугъар: «Онда баргъан заманда булай этерсен, булай этерсен, булай этерсен, халкъны булай турасан». Имам этип йибере бир юртгъа, Йеменге. О заманда бир керен айтгъан: «كيف تقضي إذا عرض لك قضاء؟» Сен нечик гьукму чечежексен, эгер сагъа бир сорав гелип къалса? Бу айтгъан: «أقضي بكتاب الله». Мен ону Аллагьны китабына гёре чечежекмен деп, масала. Эгер сен о китапда ону тапмасанг, Расулуллагь жавап бере. Бу айта: «بسنة رسول الله». Мен Аллагьны Расулу суннатындан, бу пайхаммарны шариатындан чечежекмен деп айта. Ону ичинде тапмасанг, бу айтгъан: «Мен сизин арагъызда яшагъан чакъы заманны ичинде мен ижтигьат этежекмен, мен къурушдуражакъман сиз этген ишлеге де, и шондагъы затлагъа да». Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, ай машаллагь, юрегин уруп, точно да «Альгьамдулиллагь» деп айтгъан Расулуллагь. Аллагь оьзюню элчиси Расулуллагьгъа нече де яхшы къурдашлар берген. «Альгьамдулиллагь, мен оьлсем де булар тюз туражакъ», — деп айтып гетген. Муну маънасы, къардашлар, гьар бир инсан, Расулуллагь оьлген сонг да, асгьабалар шо пайхаммар айтагъан кепде бары да юрютюп гелген, къардашлар. Пайхаммар да сав заманында айтгъанча бар зат. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, имам Бухари гелтирген гьадисден: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Мени умматым барысы да гирежек женнетге деп айтгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, гери урулгъанлар тюгюл эсе. Я Расулуллагь, гери урулгъанлар ким деген заманда, «Ман атаани дахалал жанна, ва ман асани факъад аба». Ким магъа сюннетге гёре юрюгенлер, олар, къардашлар, женнетге гирежек. Ким къаршы чыкъгъанлар буса, сюннетге гёре юрюмегенлер, но шолар аба, шолар гери урулгъанлар, шолар гирмежек женнетге деп айтгъан. Ону маънасы, биринчи гирегенлер булан азапдан сонг гирежек, бусурман кюйде къалгъан буса. Тек биринчи гирегенлер булан бирче гирмежек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, бизге бары затны айта туруп гетген. Тек, къардашлар, суннатдан юрюме тарыкъ, Къурандан юрюме тарыкъ деген заманда адам, гьа, жумадан сонг барып харт деп сатып алып, орусча язгъан Бухарини де, орусча язгъан Муслимни де, башгъасын алып ачып, гьа, ма къади айтды чы. Ачып, тах деп охуп, оьтюп барагъан адамгъа: «Э, сен тюзетмейсен муну, Бухарини». О уже высший зат, оьрдеги зат о. Ону учун гьадисге гиргенчеге сизге гьали тюпде кёп дарс бар сизге. Хасокъда жагьиллер. Охуйсуз Бухарини, Пайхаммарны заманында алайгьиссалату вассаламны асгьабалар не эте болгъан? Мени Пайхаммарны кёп гьадисин билсем де, шу башында, шу барчагъы, шу гьарпы, гьарпыны ерин билегенлерин айтдым, а къалгъанларын къоркъдум айтмагъа. Асгьабалар, уллу асгьабалар. Неге? Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Сиз мени артымдан этген ялгъан оьзге адамны артындан этгендей болмажакъ. Ким мени артымдан ялгъан этсе, фальятабавва макъадагьу минан нар». О адамгъа женнетде гьап-гьазир ер, ер онгарылып тура о адамгъа, деп айтгъан саялы, булар гьадисге кёбюсю гирмеген. Шо маънада, къардашлар, орусча язгъан заманда ону маънасы тюзмю? Яда о маънаны сен тюз англажакъмысан? Ону учун Пайхаммар булай этген деп айтып этмеген затны сен бу якъда айтсанг, яда булай этигиз деп айтгъан затны Пайхаммар этмеген деп этме башласанг, сагъа азап гьап-гьазир. Сен суннаны юрютесен, тек тюз юрютмейсен сен. Ону учун асгьабаланы ичинде де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да асгьабалар динни яймагъан. Ну, гьадисни бары да алып гелмеген. Шо минглер булан халкъ токътай болгъан, арасында 10, 15, 20, 30-у динни яя болгъан. О заманда да алимлер болгъан, оьзге асгьабалар да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу алимлени тынглагъыз дей туруп гетген. Неге? Гьадисни, башгъа затны тюз англамай къалма бола. Тюз маънасын чыгъармай къалма болгъан саялы. Гьали бир имам, къардашлар, Къуранда бар зат язылгъан. Къуранда бар зат язылгъан. Тек бар зат деген заманда маънасы затдыр. Бар затны аслусу язылгъан. Бар затгъа. Бириси межит ичинде туруп айтгъан сорав: ярай, ярай. Шо Къуран ичинде язылмагъан бир къап ун яда бир къап картошка нече кило гелегени язылмагъан дей. Бу айтгъан: «Валлагь, шо да язылгъан», — дей. Не затдыр деген заманда: «Фасъалу агьла зикри ин кунтум ла таъламун». Сиз билегенлеге сорагъыз, эгер бир ишни сиз англамай бусагъыз. Шо къапланы килоларын чечеген адамгъа заводгъа барсанг, шолар сагъа айтажакъ. Къара, Къуранда бар да затгъа, бар да янындан аслу бар, къардаш. Огъар шек ёкъ, биревнюки де. Тек, къардашым, Къуранны чечген бу гьадисге, суннатгъа гирмесе де ярамай. Тек гирмесе ярамай деген маъна, къардашлар, тюз англагъыз. Алимлерден охума тарыкъ. Эгер оьзюгюз охуй бусагъыз да, гелигиз алимлени янына, охугъуз, мадрасагъа тюшюгюз, охугъуз, сонг артда болажакъ сиз айтагъан. Амма харт деп тюп янын къоюп, алып лап да бу академиягъа чыгъып, харт деп алып Бухарини де маъна йиберме башласагъыз, о уже гетдигиз сиз. Яхшы этесиз, но денгизни терен ерине гирип къалсанг, юзюп де бажармайсан. Узакъ къалмай батажакъсан. Сонг да, къардашлар, ярамай инсангъа адашмагъа ва ярамай инсангъа кёп затгъа, гьар затны Аллагь яратгъан гьар кимге. Бирев машинни бек бажара, бирев китапны бажара, бирев башгъа затны бажара, бирев башгъа, башгъа, башгъа. Бирев де ёкъдур, къардашым, бар затны бирче бажарагъан. Гьали, масала, бизин арабызда бола, бизин айтгъан заманда, Къуранда бармы сен айтагъан зат? Я, Къуранда бар затны аслусу бар. Гьали, масала, намаз бар Къуранны ичинде, намаз этигиз деп бар. Амма тюш намаз дёрт ракаат деп, булай рукугъа тюшесиз деп айтып, эретургъанда алгьам охулажакъ, ниятларын, къолларын гётерип этежек деп Къуранда бармы? Ёкъ чу. О кюйде ораза бар, къардашлар. Оразаны атындан. Тек оразаны, къардашлар, не зат бузагъанлары, ниятлары, Осу, бусу дегенде, ону кёп масъалалар бар, къардашлар. О кюйде зинаны, ичкини гьакъында, ямазан, кёп зат бар, къардашлар. Тек барысында да аслу бар, барында да. Гьали терек, къардашлар, терек тамурлары бар, оьзю орну бар, сонг япыракълары бар, сонг емишлери бар, неми, къардашлар? О ягъында багъаналары бар, мюйюшлери бар, къатты ери, сонг чырлары бар. Бары да ери бир йимик багъана болуп болмай, бары да ери бир йимик чыр болуп болмай, неми? Общий динде де, къардашлар, аслу геле Къуран, сонг бир, ону бираз эркин чечилген суннат, гьадис. Сонг артдан буса емишлери, къардашлар, Къуранны, суннатны чечген имамлар, ону емишлери. Ону о емишлерин ашама тарыкъ, къардашлар. Алгъа гирсек, адашажакъбыз. Неге адашабыз десегиз, бу ерден бирлери тюз англамай. Ва, гёремисен, гьадисни охуса адаша деп айта. Имамланыки ойлашса адашмай деп айта. Имамлар, ну, пайхаммардан къайры маъсум ёкъ. Маъсум затдыр, ну, хатагъа тюшмейген адам. Масала, малайиклер вообще тюшмей. Неге, оланы бары да ибадаты, бары да шу намаз, сужда. Сонг геле, къардашлар, пайхаммарлар. Пайхаммарлар да хатагъа тюшмей, къардашлар. Ва пайхаммар айтгъан гьадисге гирсенг, сен адашасан деп айта магъа. Масала, къадибиз айта. Амма о пайхаммардан сонггъу, например, асгьаба болсун, имам болсун, олар бары да адашмагъа бола олар. Тек къайтып тавба этме де бола, адашма да бола, къардашлар. О айтагъан зат тюз деп айта, бу айтагъан тюгюл маъна, олай маъна тюгюл, къардашлар. Сен шо Расулуллагь деп айтагъан шо гьадисине гирсенг, сен маънаны тюз бермейсен, тёнгек болма боласан жагьаннемде. А шону маънасын чечген имамгъа тынгласанг, сен къутулма боласан. Муна шу маъна. Ону учун жагьиллер, башыгъызны тарыкъ тюгюл затдан кёп башыгъызны шишдирсегиз, гете башыгъыз. Гьали тюрлю-тюрлю, бирлери о якъдан, бирлери бу якъдан. Къарагъыз, гьали чыкъгъан заман бу кинолагъа, сериаллар, бусурман кино. Къараса, бирисине Агьмат дей, Магьаммат дей, Али дей, осу дей, бу Сафият дей, яхшы адам дей, къатын гиши. Тек бары да башлары ачылгъан. Оьзлер бусурманча, Аллагь дей, намаз деген гёрсетмей, башы ачылгъан, бир-бирине бек яман зат гёрсете, амма оьзю бусурманча. Не эте сонг бизин къызлар? Она чы бусурман, она шариат бизге. Эй, къардашлар, ону кино къургъан Аллагь биле, ону ким къургъан, не учун къургъан. Бирев де шерик тюгюл, буса динни бузмакъ учун къурулгъан буса да, бирев де билмей ону, къардашлар. Ону учун гелме тарыкъ, къардашлар, Къурангъа, суннатгъа, муна бу гьакъ. А къалгъан затлар къыйышамса тюз, къыйышмамса тюз тюгюл, къардашлар. Шогъар ошагъан бар зат да башгъа тюгюл, бусурманлар гьар заманда шолай геле туруп гелген. Айтып турман чы, пайхаммардан башлап, 40-нчы йыллардан башлап, шу гьар динге гирген. Гьатта Къуранны адашдыра туруп гелген адам, Къуранны ичине гире туруп гелген. Гьадисге гирген, къардашлар. Лап да дюньяны ичинде гьадислеге къошулгъан адам шиитлер. Шиитлени йимик гьадисге ялгъан гьадис къошгъан адам дюньяны ичинде ёкъ. Тек маъна тюгюл, къардаш, о гьадислер къалгъан. О гьадислени барын да чыгъаргъан. Шу имамлар, биз айтагъан шу 300-ню ичинде имам Шафиилер барысы да гьадислени чыгъаргъан и салгъан рамкалар. Шу рамкагъа къыйышамса, шу тюз гьадис, тюгюлмюсе, тюз тюгюл гьадис. Шу гьадислеге гёре барына бир гьадис де къалмай, бары да чыкъгъан олар. Гьатта оланы гьакъында китаплар бар. Ал-Мавдуат деп, мавду салынгъан ялгъан гьадислер деп китап чыкъгъан. Шо бары да ялгъан гьадислени чыгъарып язгъан китаплар бар. Бир шолай шиитни оьлтюрме де тюйген, къардашлар. Бир имамны айта, онда эсиме чыкъды имамны аты. Онда яза, уже оьлтюрме башлагъан заман айта: «Мен оьлтюргенче не пайда? Мен сизин гьадисигизге, ну, суннатгъа къошдум, 4000 гьадис къошдум», — деген. Къара, къая барагъан зат о. Тек о бары да чыкъгъан, къардашлар. Сиз о даже башыгъызгъа гелмес шеклик. Ону имамлар чыгъаргъан барын да. О имам не этген? Къурбан байрам. «Аллагь, сени къулларынг бары да къурбангъа гьайван соя, мал соя. Мен бу эшекни сояман», — деп сойгъан деп айта о гиши. Шу динге гиргенлени барын да чыгъаргъан насларын. Тек, къардашлар, шиитлени йимик динни ичине гьадис къошгъан адам ёкъ, къардашлар. Бу сагьатда да олар кёп, оланы китабы къолугъузгъа тюшсе, Аллагь сакъласын, я къардашлар. Ону учун Къуран, гьадис, бары да зат бар. Тек бир якъгъа барып гетсегиз, Аллагь сакъласын. Онда налат бере Абубакаргъа, Умаргъа, Айшатгъа, не билейим, дагъы Ибну Зубайргъа, кёп асгьабалагъа олар ялгъан этген, вообще налат бере. Гьали онда Пайхаммарны уьстюне баргъансыздыр, гьажгъа баргъанлар. Пайхаммаргъа «Ассаламу алейкум» дей, сонг бир къарыш артгъа, и бу якъгъа, онг якъгъа. Сонг геле ким? Абубакар. Абубакар геле: «Аллагь бугъар сен налат бергин, я Аллагь». Шулай дуа эте шиитлер. Сонг бир дагъы бу якъгъа чыгъып, Умар асгьабагъа: «Я Аллагь, бу Умаргъа сен налат бергин», — деп, шолай дуа эте шу халкъ. Тек оланы ичинде бар 22 фиркъа, бириси биргине бир шариатгъа къыйышагъаны. Тек шиит деген учун бары да олар бузукъ тюгюл, арасында бири бар 22-ни ичинде. Муну маънасын неге айтаман, къардашлар? Гьали шолай сал буса да, о шиит болмаса да, огъар ошагъан гьалда бизге Аллагь, альгьамдулиллагь, олай бек бузукълар етишмеген гьалда бизге. Тек етишмесе де, бизге о уже башлангъан, къардашлар. Бизге барып ёл чыкъгъан. Гёрегиз, гёре, сиз танымайгъан адамдан, не интернет болсун, не башгъа касьте болсун, сизге динни тарих жазгъанны гелигиз, биз сизге англатарбыз. Биз билмегенни биз сизге яхшы охуп англатарбыз сизге, Аллагь буюрса. Сиз гирмегиз, сонг артда буса атагъыз донгуз болуп гёрюне, анагъыз, не билейим, бир де эшек болуп гёрюне, бир де бириси, бириси, бириси. Адамны шо затгъа гийирип къоя, къардашлар. Жагьил адам, башы боп-бош, гьаппазы, не бар онда? Погъун салсанг, погъу ийис геле, аш салсанг, ашы ийис геле. Сонг, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам суннаты. Къуранда, суннатда экиси де бир зат. Неге деп айтсагъыз, «Ва ма натакъа анил гьава, ин гьува илла вагьюн югьа» деп айтгъан саялы Пайхаммарны гьакъындан Аллагьу Таала. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сёйлеген зат бары да гьавадан сёйлемеген, вагьюдан сёйлеген. Вагью кимден гелген? Аллагьдан. Къуран кимден гелген? О да Аллагьдан. Къуран бираз уьстде, тек вагью, ну, Къурангъа йимик бисмиллагь айтмай, намазсыз тийме ярай, масала. Бираз тюпде о. Тек болгъаны учун олар экиси де Аллагьны каламы. Пайхаммар тек ону айтгъан. Ону учун Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан зат да Къуранда кёп ювукъда, кёп йыракъда тюгюл, къардашлар. Аллагьу Таала динни сакълажакъман, Къуранны сакълажакъман деген заманда, шо Къуран да геле шогъар, Аллагьдан тюшген вагью, Пайхаммаргъа гелген гьадис де, шо да геле. Ону учун бизин уммат, къардашлар, булай ошай алгъан заманда бир заманда да адашмажакъ. Кёбюсю адашмажакъ. Гьар заман гьакъ ёлда туражакъ. Неге? Аллагь ону сакълажакъ шо меселеде. Тек адашса да, тюзлейген имамланы Аллагь чыгъартажакъ, шо адашгъанланы арадан, къардашлар, чыгъармакъ учун. Алимлер шо кюйде, къардашлар, шогъар барысы да бек гиришген. Шоланы башына болгъан, къардаш, имам Шафии. Имам Шафии башына тюшюп, шогъар барысына рамкалар салгъан, барын да чыгъаргъан, буланы гийирген, буланы салгъан, и халкъгъа да бар затны, къардашлар, англатма да англатгъан. Охуй бусагъыз, бу сагьат кёп уллу алимлени сёзлери бар. Дагъы къарасагъыз, тюкенлеге къарасагъыз, алимлени сёзлерин охугъуз, къардашлар. Шу затда сиз англатмагъыз. Ва бу алимни сёзю, бу буса Пайхаммарны гьадис сёзю. Ва я бу герти. Ону ичинде кёп тюрлю зат бар. Бу сагьат, масала, Къуран чыкъгъан, орусча бар, къумукъча бар, не билейим, башгъасы бар, тавлуча бар, олар да бириси де ярайгъан зат тюгюл. Охугъан адамгъа нечик де къарама ярай онда. Неге? О башында биле о адашмажагъын. Тек бир зат охумагъан адам алып харт деп, мен Аллагьым айтгъан сизге, мен муну охуп чыкъдым, муну ичинде ичкини ичме деп ёкъ деп ташлай. Къумукъ Къуран. Къумукъча язылгъан да о. Тек ярайгъан зат тюгюл. Ташлап, гьюрметсиз болма да ярамай. Охуп ону, о бириси Къуранны йимик гьюрметде. Не о, не бу. Ону учун чыгъарма къоймагъаныбыз вообще яхшы болажакъ эди. Тек чыкъгъан сонг сугъулмаса яхшы. Сонг, къардашлар, бу жугьутлар гьар заманда айта туруп гелген, къардашлар, яман затгъа яхшы сёзню. Гьали, масала, бар халкъ биле, гебин ёкъ эргиши, гебин ёкъ къатынгиши. Арасында бир зат болса, не бола? Зина бола. Дагъы ат бармы онда? Къумукъча алсанг, къагьбалыкъ бола. Дагъы зат ёкъ онда. Я булар не айта? Ёкъ, къурдашлыкъ дей о. Они подружились. Къурдашлыкъ. Къара, зинаны бу якъгъа чыгъарды. Арив сёз айта. Гьаракъы, масала, гелген шариатда хамр, ички, агъу деп гелген. А булар не этген? Башгъа, башгъа, например, бизде коньяк де, не билейим мен, башгъасы, не билейим, атлар бар. Тюрлю-тюрлю атны гийирте, шо Пайхаммар айтгъан зат, шо покъ, шону ичинде зат шо. Ону учун яман затны башгъа ат къоюп, къоллап къоя. Яман затгъа яман атны башгъа этип къоллай. Ону учун бу затны, иблисни, къардашлар, иблисни артына етишип болмайгъанда йимик, бу жугьутланы да, къардашлар, динге гиреген, оланы да артына етишип болгъан адам ёкъ. Бир Сирияда болгъан шей о. Бир уллу имам айта болгъан затны гьакъындан, бу еврейлени гьакъындан. Иблис оланы арасына гирсе, ну, политикасына гирсе, иблис эки алып чыгъа олар деп айта эди. Шонча да бек олар адамны не эте, оланы иши о. Хаттайым алып, бизин арабызгъа гирмек, эришдирмек, бизин арабызда бары да динни тайдырмакъ. Ону учун бизге тишлени, артда азув тишлени къапгъандай динни тутма тарыкъ, гьакъ динни тутма тарыкъ, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де адашдырмасын, я Аллагь. Бизин уллу таныйгъан уллу алимлерден де бизин Аллагьу Таала арек этмесин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи.